di Aceh kon hana mafia sabu, mereka bermain. Yang saya khawatirkan mafia sabu ini bermain di balik partai-partai politik. Nyan hai teurimong awak nyoe pikir hana kuteupui kèe. Nyang sekongkol ngon awak nyan nyang sakét até teuh, awak nyang tu'on kupiah kèe nyoe cit. Hanjeuet dikheun-kheun, hanjeuet dikheun-kheun, aulia tujoh, ikèe si pancuri tujoh kupeugah. Péng sabu. Ideh go teungku, Ica teuh kono. Hai kiban Ica, nyang buka rahsia keu toke sabu baroe ku. Karena na pernah lôn sampaikan ya, iculik lôn teuga malam nyan imè bak rumoh jih. Peuet ih. Ipeugah lé awaknyan beuhe that dalam teungku, ilôn hana beuhe gua. Ilôn sebagaimana ngon doktrin di Allahyarham Abu Tu di Blang Bladeh nyan lagèe nyan keuneuk peugah ureueng nyan. Kamoe sujid bèk lé jika-jika dah teubuet kamoe jeuet. Pane jeuet, tantang mulia that dua awak kah. Ipeugah awaknyan. Iron den peugah ban jaga-jaga biu, bèk enteuk han leupah neuwoe inoe. Hana meudaleh. Meunyoe teukeudi awai maté lôn, dudoe maté kah pun ka keubuet that mah. Memang lagèe nyan. Lôn watèe nyan gohlom ék lôn bloe moto nunggu. Ha? Mantong sajan Abon Tanoh Mirah lôn. Abon watèe nyan ék CRV. Asai ka hawa lôn ék moto, lôn peugah Abon neubi moto that. Jadi teusebar beurita lôn hawa that keu moto. Nyang keu malam nyan itanyong lé mafia nyan bak lôn. Iron na hawa neuék moto? Hawa, sabab watèe lôn jak pidato ngon Honda. Kon gengsi, kon gengsi. Pucit, pernah trok bak lokasi dakwah, nyoe bulut, meudrop-drop ie ujeuen. Bulut, hana lôn ba bajèe gantoe karena hana tateupeue ujeuen idéh bak gampông gob. Nyang keu ngon ie ujeuen nyan lôn pidato 3 jeuem lôn kuat di podium nyan, ngon ie ujeuen nyan. Meukeusud jih nyoe beuna moto bèk sampai bulut lah. Jeuet tagantoe bajèe, jeuet taba bajèe gantoe. Nyan tujuan lôn. Iteupeue lé mafia nyan. Itanyong bak lôn, na hawa neuék moto? Hawa. Tapi lôn hana péng lôn bloe. Ijok cek teungku. Cek kosong. Iyue tuléh jumlah péng. Abati Bireuen, alumni Samalanga 7 thon, alumni Paya Pasi 7 thon, 14 thon beliau. Abati nyan gurèe lôn. Bahkan cek nyan na lôn peuleumah bak Abati, nyan pat Abati tawaran. Ha? Iya bila kèe bloe moto, bahkan péng iyue tuléh deungon jumlah. Lôn teutap lôn peutheun. Karena bagi lôn, kon han mampu Allah neubri fasilitas keu lôn untuk menjalankan ya syiar agama. Kon han mampu. Tapi itu butuh proses. Karena ileumèe geutanyoe mantong ubit, butuh proses jih. Ha, bèk seumena-mena geutanyoe na ureueng tawarkan, laju teuh peue beutôi buet jih, lôn teutap hana bati, lôn peutheun. Beuhana Honda moto sampai maté, hana upeue cit. Karena nyan kon barang geupeuwajéb lé Allah. Lôn peutheun mim dua. Ikheun lé awaknyan. Peujeuet cit droeneuh hana tueng péng nyan. Upeugah ilôn, péng sabu nyan, péng tramadol nyan, sama deungon péng peubloe asèe, aku peugah. Oh, bèk neupeugah meunan, Teungku. Pakon? Ipeugah lé awaknyan. Neuturi teungku jih droen. Kuturi lôn pimpinan dayah nyan. Nyan gobnyan 300 juta kèe jok péng jeuet gob geuuet. Nyoe hinoe nyang sakét that bung dua beuh. Kok sakét nyoe. Hana kutuho gèsè kèe jipeugah meunan. Pasai ka teuk toe uroe raya kurban nunggu, itelepon lôn. Kukirém leumo dua boh keunan, keuma keu kajok bèk keu kèe kupeugah. Droeneuh malém hana pat peuduek, pat teungku imum gampông jih, dua boh kèe kirém, gapah-gapah habéh baju. Nyoe watèe peusadeue keu ureueng-ureueng laén, punya hina reuloh geutanyoe. Maka jih lôn sabe lôn sarankan kita tokoh-tokoh agama bèk neupeutoe mafia-mafia peunyakét nyan. Karena awaknyan lé ibi teungoh teumeugah. Tanyoe rhot maruah teuh. Kon hana kuturi lôn, kuturi mandum sabab awaknyan ka abéh peugah bak lôn. Cuma nyoe lôn peugah dua boh mantong nyoe contoh supaya bèk lé tapeutoe ngon awaknyan bah beuinan keudéh. Singoh ancô uroe nyoe ka imat peuranan, bukan hanya di Aceh, di Indonesia memang neupreh ngon dua. Nyan di ambang kehancuran. Ilôn hana pré malam sikum doa, "Ya Allah, Indonesia nyan neupeulham keudéh." Neupeulham keudéh beugadôh. Indonesia nyan, nyang peulham beugadôh di Indonesia nyan, karena ngon uap jih meunoe Aceh. Neuh sateue mupake, neuh sateue. Mupake meulhô nyan ija likot rumoh ipoh saboh-saboh untuk mati dong. Tapi keudroe-droe meulhô. Oh, bangkai meulhô gian ka karu untuk hana jadeh lantik presiden. Bah hana jadeh lantik lé presiden ka karu di Indonesia. Di Indonesia rupanya ka itu. Wajah di Aceh pun karu hana jadeh pemilu. Alian Aceh ka merdeka. Malé nyoe hom. Meukeusud jih beumeunan lôn. Sakét até teudeungoe. Boh cit neupike dak lé. Dek noe ka keujadian Aceh teungku. Dek noe ka tameukhön-khön sabe-sabe keudroe-droe teuh. Nyoe kan sabe keudroe nyoe, nyoe sabe keudroe nyoe. Tinggai-tinggai tampake sabe keudroe teuh. Uroe nyoe pertikaian di media sosial takalon, apakah di TikTok atau lain sebagainya, di Facebook kan. Ada takalon nyang po nyoe kheun keu po jih, jih ureueng Aceh cit. Ureueng jih kheun keu po jih, jih ureueng Aceh cit. Nyoe mi neupatéh bèk haba lôn mi. Di Jakarta budok nyan, teungoh iduek lagèe droeneuh duek nyoe mi meutuah. Peue ikalon, ikalon layar tancap lagèe nyan. Lam layar tancap nyan nyang geupeugateun geutanyoe bansa Aceh teungoh tampake, nyang pat Jakarta dum nyang duek nyan. Ikhém iprok-prok jaroe ikalon, ureueng Aceh kami lheueh. Nyang diharap memang nyan. Ineuk panco mi meutuah. Oh, kalian tidak percaya, terserah. Neukalon di 2025 apa yang terjadi untuk Aceh. Neu-eu peue nyang akan terjadi. Nyang ianya, uroe nyoe Aceh ka teken kontrak keudeh lom mi beuh, nyoe keudeh. Di balik Indonesia, ka imat peranan lé Cina. Cina ka berpengaruh uroe nyoe Teungku. Neupreh-preh Teungku meutuah, Cina ilho-lho geutanyoe bumoe Aceh. Lôn berani lôn sampaikan. Kenapa? Barosa dalam memperingati 1 Muharram, dua malam sebelum 1 Muharram, lôn tuan di Aceh Selatan, Pasir Raja pidato. Nyan sepanjang jalan Teungku meutuah, itamong phon Aceh Besar Leupung nyan, ibinéh jalan iparkir alat-alat berat Cina. Cukup hayeue alat berat, sampai trok u Lamno, Calang, Teunom, Meulaboh, nyan ibinéh jalan dua-dua boh, dua-dua boh alat berat. Alat berat lai peutamong lé Cina mi meutuah nyang berbahagia. Lôn ubé noe ka rayeuk gohlom pernah lôn kalon alat berat begitu canggih. Ya teuh mata beko. Mata beko maah. Nyang keu santeut tiang nyoe ngon tiang jih. Nyan mata beko. Ban jih ban ranté kan, diyueb ban na teumpat iteubiet hidrolik butô putéh ubé nyoe iteubiet. Iji ipu beudôh nyan. Beko nyan. Ka iyueb teumpat ureueng duek nyan, iyueb jih nyan na mata bo ubé raya mi meutuah. Na mata kristal. Enteuk ji ipeutreun jibo. Mata kristal nyan ji ipeupanyang keudeh, ji ibo keudeh. Nyan beko nyan ji ipeutamong lam tanoh, ji neukrut hasil Aceh. Kalian tidak percaya? Hana peue, neu-eu teungku. Lôn sabe lôn suarakan atra nyoe, bukan tiada resiko tapeugah nyoe Teungku meutuah. Maka lôn khawatir, meunyoe nyoe sampai teujadi singoh Teungku meutuah, tanyoe Aceh hana leubeh daripada siben Seulawah, duek sangak meunoe buet gob. Pajan na neujak Seulawah neu-eu kan siben iseutôp moto ilakée pisang. Na tam pernah neu-eu? Iseutôp moto bang neudang na pisang oh, hana pernah. Paléng-paléng lagée idui kongkong meunan. Latée siben hai ti meudoa boh. Nyang keumeunoe tanyoe teungoh nyoe. Nyang maén ti ka gob. Piasan-piasan mereka ciptakan, konser-konser ipudé baju Teungku meutuah. Ineuk peugét maksiet. Nyoe uroe nyoe i Sabang, baroesa na lhée goe telepon lôn ilakée undangan u Sabang. Tingat ku, nyoe kujak u Sabang keu jihad ideh. Ideh na gampông saboh ipeugah informasi ya. Na khusus ideh teumpat meulhon Teungku meutuah. Nyang droen teuka tapeugah meunan ka informasi kujak jak droen teungoh keudeh kon. Arti jih memang ineuk panco, ineuk panco nyoe. Konser sengaja diciptakan. Nyang baroesa, baroesa. Baroesa watée ayah neuwoe bak Allah. Ada satu tempat di Aceh dibatalkan konser. Ya kan? Hana payah lôn peugah teumpat. Nyan lôn kalon cara berpikir geutanyoe bansa Aceh ka laén. Tapeugah lé geutanyoe gét awaknyan. Gara-gara ayah ka geutinggai tanyoe, Aceh sedang berduka, ipeubateue konser, gét awaknyan. Nyang ka salah, salah jiubat droen, ban teumiki ka salah. Hana gét Teungku. Kiban hana gét Teungku, gabat na, tanyoe teungoh berduka ka ibateue. Meunyoe teukeudi hana keujadian ayah hana geuwoe bak Allah, konser nyan na soe teupeue tanyoe? Hana soe teupeue, nyan teutap teujadian. Artinya mereka terus, terus akan ipeugét konser nyoe Teungku. Ineuk kalon, ineuk kalon ureueng Aceh nyoe na nyang beuhe teuk nyoe. Na ureueng beuhe lom di Aceh nyoe nyang tem beudôh. Nyoe ineuk kalon, maka sengaja diciptakan nyoe Teungku. Enteuk neu-eu keu nyoe. Brat-brat embak nyan pih jijeuet peugét di Aceh. Karena iteupeue tokoh-tokoh nyang ngeri-ngeri ka ék rangkul mandum. Tinggai di tanyoe nyoe peuti tapéh-tapéh nyoe. Ka keu tanonton-nonton, lôn khawatir nyoe. Baroesa, bak HP lôn na lôn simpan pengakuan seorang dokter. Anak-anak di bawah umur, maka umi lôn meunyoe han teungeut neuthat atau han mabök neumalaya bèk lé neuwoe. Aneuk miet, aneuk miet di bawah umur, taruhlah mereka glah 4, glah 5 SD. Eh? Ipeugah bak mak, inak peugöt tugas kelompok. Mungkin juga kalian sudah melihat di media sosial berita nyoe, jak peugöt kerja kelompok bak rumoh ngon. Ya, karena orang tuanya hana asumsi atau hana kepikiran yang negatif, ka keuh geubri idin. Apa geuh nyoe ngon-ngon jadian tu, sigohlom meugreb beukakawoe neuk beuh, nyoe bahasa Aceh kan. Göt mak, rupanya seupôt iwoe. Karena ka geubri idin lé mak, seupôt Sabtu awaknyan meujanji rumoh sikula. Ubé-bé glah imong SD nyoe, mantong cék-cék. Lakée idin lom, seupôt Sabtu. Ipeugah bak mak, "Mak, kamoe jak peugöt keureuja keulompok bak ngon jeuet." "Jeuet, tapi nyoe teungoh angén-angén meunoe, jak takot ujeuen dah han trok kawoe." "Tapi hana peue, Mak, eunteuk malam kon malam Minggu. Singoh kon Minggu hana sikula, eunteuk meunyoe memang ujeuen han jeuet woe, kamoe hana woe ju." Ka keuh oh ju, sabab hana pikeran nyang kon-kon nyoe. Jadeh idong bak rumoh nyan ku. Oh, ka. Meu'ah. Nyoe keupada ureuëng Cireuen ulôn lakée meu'ah. Bék eunteuk kureueng sopan bahasa lôn, tapi ini wajib saya sampaikan. Watée iwoe mi, nyang meunoe i mak. Geu-eu lé mak, pakon aneuëk lôn meunoe? Pui peuteun ié. Geuikot, geuikot ju-ju mi meutuah. Geudeungoe bak mon. Aduh, ikheun meunan. Lagée ureuëng theun peudeh sakét. Geudobrak pintoe lé mak, geutanyong peue sakét kah? Hana teupeu sakét dipeugah jih. Geupeuriksa lé mak, hana muphom mak. Ha? Geucok lé mak, geujamé bak dokto umum. Watée ieu lé dokto umum nyoe ka laén. Kheun lé dokto umum neuba bak spesialis. Spesialis peue? Kandungan. Ka curiga mak. Watée trok bak dokto kandungan, bak ipeuriksa mi seulaput darah ka teupriek. Nauzubillah, ya Allah. Geutanyong inan ngon soe ka keureuja, nyang keu sabe-sabe plôk cék inan. Nyoe watée ka keujadian meunoe mi meutuah. Apalagi pemerintah kita ini sekarang sedang stres, pungo. Sempat dilegalkan itu alat kontrasepsi. Artinya mereka ingin, apa kheun, melegalkan itu pergaulan bebas, seks bebas. Nyoe ingin legalkan. Nyoe jai that dum anti-anti nyoe harus kita tegah. Bék neuanggap sepele mi meutuah. Jai that-that ka prostitusi online ka di Aceh. Dan anak-anak di bawah umur yang terlibat. Nyoe cukup sakét. Neukalon di Aceh uroe nyoe apa yang tidak ada? Peue atra nyang hana teujadi di Aceh? Aneuk miet cucu nyan, nyang ubé-bé nyoe brôk ulée. Mandum mi, apakah anak pendengar atau aneuk ureuëng peugah? Teupeh aneuk-aneuk miet cucu nyoe ngon game-game online, dupa nyang duek game. Aneuk miet cucu. Nyang muda-muda teupeh ngon judi online. Nyang tuha-tuha nyang retak-retak droe teupeh ngon pinjaman online. Aneuk dara pih hana kureueng teupeh cit ngon apam online jih. Saboh macam droe. Ike cukup sakét dek kupeugah nyoe. Mandum teupeh ngon atra online. Jameun na cit nyang teupeh ngon peue kheun nyan, péng simpan pinjam nyan. 2016 jameun, itamong rata gampông péng simpan pinjam nyan. Impidi lé na nan tupoi tu. Dan nyang ka lheueh cok hana lé pulang, tantang péng yah geuh nyan. Ha, toh-toh lé ka utak manusia. Maksud jih meunyoe nyoe hai taleurai mim tuah neupreh keuh. Lôn nyang bék sagai-sagai 10 jaroe tuh ulée lôn harab bak bansa lôn nyang mulia. Bék neumupake sabe bansa neuh cuman gara-gara pemilu nyan bék neumupake syara lôn. Neupiôh keudeh siat. Ataupun hana payah pemilu, ada duek sigoe sapo jih inan. Nyang bék neumeuliho. Meusapat jih inan, Bang Wandi inan, meusapat itu Dokto Jenny nyan, soe lah. Hana kutusoe meunan pih awaknyan irong. Duek sigoe sapo, 15 minét sapo dia, jak lam peugeu dia, ka jeuet. Ngon gara-gara nyan ipupake teuh. Jadi lôn teuingat lôn pemilu nyoe peue ajang untuk pupake bansa lôn nyoe peue that? Peue jak peumeuliho ureuëng Aceh lom ngon pemilu nyoe peue that? Nyoe bék sampai keujadian mi. Tapi bansa teupakon meunoe ka, ya Allah. Mi, geutanyoe tinggai taperingati hari kelahiran kekasih Allah, Nabi yang begitu geutanyoe cintai, Rasulullah Muhammad bin Abdullah. Nabi, Nabi, kon sesama Islam. Kafé neubantu mi. Kafé nyan neurangkul lé Nabi, sayang Nabi, hana lontarkan kalimat-kalimat gasar. Nabi geutanyoe mi. Nyoe suatu ketika, suatu ketika, belek Abu Jahal tadi. Hai. Halo. Apa dengar? Abu Jahal nan turi? Ha? Abu Jahal nan turi? Nyang di rumoh droe nyang hana seumayang nyang keujih nyan. Tatanyong sidroe, tatanyong sidroe, tajaweueb. Abu Jahal itu ada peue geukheun jiwa-jiwa arogan. Atau meuteu'oh droe geuh bos rayeuk lah, ya kan? Karena kan banyak anak buah Abu Jahal. Suatu ketika ijak u pasar Madinah, di karena ureuëng meunyoe ka rayeuk ék agak hi preman meucu. Ék unta, meunyoe bahasa geutanyoe. Pasar Madinah ureuëng ka geumeukat. Neubayang laju lagée masyarakat geutanyoe nyang geujak meukat bak-bak acara dakwah jeuet atau bak acara pameran, i binéh-binéh jalan nyang geumeukat nyoe. Teumasok ureuëng-ureuëng Yahudi jeuet meukat inan. Geulewat Abu Jahal, geukalon bak sidroe peumuda Yahudi, kôb jai barang dagangan nyoe. Kheun lé Abu Jahal, "Hai, na kapeubloe?" "Lôn peubloe, Pak. Abah lôn, lôn ba keunoe memang lôn nak peubloe barang nyoe." "Meunyoe na kapeubloe, kut mandum, itong padum boh raga, peuék keunoe." Ipike lé peumuda Yahudi nyoe, "Le that péng bapak nyan droe, tiga bloe ma 9 boh raga." 9 boh raga geupiléh ju lé aneuk muda nyoe mandum, ikut ipeuék ju ateueh unta Abu Jahal. Unta na jih, na gerobak, ya. Lheueh peuék mandum, Abu Jahal dengan santainya ibeurangkat. Ijak aju, aneuk muda nyang meudahe teuh. "Pak, neupeugah neubloe?" "Ai, memang ka kubloe ata kah." "Hana neujok péng kah?" "Na katuri lôn?" Ikheun lé Abu Jahal, "Na katuri lôn?" "Hana, Pak." "Hana katuri?" "Hai, memang hana turi, badan nyang geureuntak hana turi di." Itu nyang keunan bong nyang lam masyarakat na. Asai ka meurumpok ngon awak-awak nyang leumoh-leumoh bulée, geureuntak gob. Na katuri nyoe? Watée kheun hana turi beungéh. Yo buet dayang. Mam ya teukeudi hana turi, kiban taturi. Na turi? Hana. Hana katuri. Emang hana. Bit-bit hana katuri. Ya, kiban ti teuma. Mbok keu jih, kuturi. Cuba dia. Ka hana turi. Kan bangai ureuëng nyan. Ya Abu Jahal, igeureutak lom. Hana katuri. Ai hana. Katanyong bak awak nyoe. Meunyoe brat ka mita masalah ngon lôn, kutakot-takot singoh han kateumé eu mata uroe ka. Peuma gawat dah nyoe. Barang kecok. Lakée péng jipeugah mata uroe, gawat dah nyoe. Ijak aju Abu Jahal. Aneuk muda nyoe ka keudahe Yahudi, ingieng-ingieng di goe-goe. Eh, gawat dah goe. Masa ureuëng-ureuëng meukat laén hana geubantu? Ikei sidroe ureuëng nyoe. Ibeudôh Yahudi nyoe, ijak teuh bak ureuëng meukat laén. Nyoe contoh, contoh. Na ureuëng meukat jagong, "Pak, Pak, Pak meukat jagong." "Eh, ijok dah lôn." Lagée ijok. Hana geubantu. Na awak ureuëng inong, yaitu nyang meukat-meukat boh u, "Nek, neutulông." Ingat Yahudi nyoe, peue gara-gara kée Yahudi nyoe. Hana soe bantu lôn keu meusidroe. Iplueng meusaboh nyan jak lakée, "Neutulông, Pak, hai. Barang lôn 9 boh raga icok lé apa nyan." Geukheun lé ureuëng, "Ai, leubeh gét ka iem. Leubeh gét ka iem. Nyan barô barang 9 boh raga, sateuk kah ka sola raga, ka iem keudeh." Ingat Yahudi nyoe, nyoe parah keu sang bu urusan nyoe. Na mami geumeukat ranub, nyoe bahasa geutanyoe mi, dan dia nak peugah di Madinah na meukat ranub, hai kutupat nyan keh. Jadi, iplueng lah aneuk muda nyoe, na ureuëng inong tuha tinggai geumeukat-meukat ranub. Ikheun lé Yahudi nyoe, "Mami, mami, mami neutulông lôn, mami." Hai nyak, gob teuga-teuga that ipat dum nyak, hai tijeuet tulông gata kan? Apalagi lôn nyang tuha nyoe nyang tuha. Kan, pakon lé ureuëng han geutijeuet ngon apa nyan? Nyak, i gata hana tatusoe nyak. Berarti meunyoe taeu ureuëng brok nyak, 10 goe brok nyang keujih. Awak nyoe ka sering that lagée-lagée nyan. Peue-peue nyang meuheuet jih, maka jih barang gét-gét han kuba keunoe. Iji sering mubloe tapi hana ijok péng. Nya. Nyang sering mubloe hana ijok péng nyang keujih nyan. Nyang hana nyang keujih nyan. Keunan deh tajak bak keudè biasa mbok kupi saboh. Jijik kupi teubiet dah pintoe likot. Meunyoe iteupeue lé awak meukat kupi, hana jok péng, singoh kujok beuh. Nyan meunyoe na tanyong. Meunyoe hana, aman. Ibot kueh lam pingan. Pajoh peuet. Padum boh? Saboh kueh, lhèe aman. Nyata dah jih nyan. Ibeurangkat laju Abu Jahal. Doi tanyong lé Yahudi nyoe. Mami, kira-kira na solusi mami nyoe? Ilôn kon nyan boh kayèe atau barang dagangan nyan modal ata lôn pinjam bak gob. Nyoe bèk ilèe keu laba keu pangkai-pangkai gadôh ngon peue pulang pangkai gob mami. Berikanlah kami solusi, geukheun lé mami nyan, haya. Meunyoe ubena ureueng nyang di pasar Madinah nyoe, meusidroe hai dijak lawan kong nyan, nyang kong nyan jubui sah paleng. Makiban cara, meunyoe ka tem deungoe lôn, geukheun lé mami nyan, meunyoe ka tem deungoe lôn, carilah seorang pemuda yang bernama Muhammad bin Abdullah. Nyang bèk silap, nyak beuh, bèk silap. Muhammad bin Abdullah. Nyang ka seutôt. Ipike lé Yahudi, soe teuma Muhammad nyoe? Ikheun nyoe kutanyong jih ipeugah. Nyoe dang kuat seutôt Muhammad, ka gadôh ureueng. Iban cara nyoe. Tapi karena keyakinan pemuda nyan, ka pasti Muhammad nyoe ureueng leubeh, ureueng teuga. Kalau tidak, tidak ada rekomendasi daripada mami nyoe, keu Muhammad. Jak seutôt teuk mi meutuah. Meuuroe-uroe jak seutôt mi. Saboh sudut kota Madinah, na ureueng tuha nunggu, memang dam-dam seudeukah keudroe. Abéh jak tanyong, na ureueng neuturi Nabi Muhammad, tapi han geujeuet peugah. Na ureueng memang biet-biet hana ituri, nan sagai deungoe. Tapi ureueng tuha nyoe ka ikhlas geuh apabila ipoh, gara-gara geubi thèe soe Muhammad, pat tinggai Muhammad, ka keuh ipoh keudéh. Ijak Yahudi muda nyoe jak tanyong, "Bapak, peue na ya? Lôn tanyong, na taturi Muhammad bin Abdullah?" "Lôn turi nyak." "Siapa beliau?" "Nyak, bèk lôn peugah, bèk lôn peugah. Dan kah bèk kaboh-boh watèe. Ka seutôt laju neuk meutuwah eu. Kajak laju nyoe rau nyoe bèk kawét-wét ngon meutuwah eu. Kajak laju trok bak sudut jih eunteuk katanyong. Pasti, pasti na ureueng nyang peugah di mana rumah Muhammad." Neujak laju ureueng nyoe mi meutuwah, cukôp yakin peumuda nyoe. Trok bak sudut jih, lagèe nyan geupeuleumoh, nyan rumoh Muhammad. Jiôh mantong seuteuntang mata, watèe neujak tiba-tiba Rasulullah pun melintas. Enggak, neutunyok lé kakèk tuha nyan, "Hai pemuda Yahudi, hai, nyan pat Muhammad nyan, nyan!" Ban neukalon lé Yahudi nyan mi meutuwah. Kewibawaan beliau itu luar biasa. Nabi geutanyoe mi neuceritakan, yaitu dalam kitab Dalail Khairat atau Barzanji. Beliau itu memang han manyang that, han paneuk that Rasulullah. Gab, badan sehat. Oleh nyan mata beliau itu sering tertunduk ke bumi. Kon meulinteung meunoe, geutanyoe kon cara bacut mata tu kan. Belum kita jak-jak bak pasar malam. Ureueng inong droe teuh bak jaroe tanyoe. Mata teuh ureueng inong gob. Tanyoe, tanyoe maksud jih. Na ureueng nyang kareuna lalée that eu peurumoh gob, ka meusipak bubu nyang na hana geuthée nyan. Kheun lé peurumoh droe, "Bang, jameun telepon neueu lôn han sampai neusipak neuh batée, Bang. Tapi uroe nyoe ngon neueu inong gob kée bak jaroe droeneuh, tapi neusipak neuh batée." Kheun lé lakoe, "Aneuk batée kon kusaja nyak, meusipak keudroe. Mata bék keudeh keunoe." Tanyoe ka aneh-aneh ureueng cit lôn. Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau meunyoe meulangkah mi leubeh kureueng ya, watée tapraktekkan bukan beuka lagée nyoe, pasti tidak. Ini kan contoh, maksudnya leubeh-leubeh kureueng lah. Nabi langkah han ubeuet dan han lebar. Nyan payah tapeutrang tu keunan tu. Jadi watée na neudeungoe dalam riwayat-riwayat diceritakan oleh mubaligh, Rasulullah itu langkahnya agak lebar. Jadi tengok berasumsi, ijak aju pikiran tengok nyang bahwa pu, oh, Nabi berarti ada kejap mulu. Kan salah, salahnya kan salah aju. Jadi nyam nyoe rubah droe ku panitia abéh. Jadi han ubeuet that, han rayeuk that. Yang inti keuneuk peugah, Rasulullah ketika melangkah itu pantang untuk mundur. Apapun yang beliau hadapi, tantangan yang bagaimana di hadapan beliau, nyan memang konsekuensi Rasulullah hana surot. Asai langkah ukeue. Hana teuh meurumpok ngon lawan, oh, kuturot lé. Hana, jak-jak ju. Gobnyan yakin, karena in tansurullah wa yansurkum wa yusabbit aqdamakum. Asai tabantu agama Allah, tetap Allah pun akan geulindong dan geubantu geutanyoe. Wa yusabbit aqdamakum, dan Allah akan geujaga, geuselamatkan agama geutanyoe. Tetap melangkah Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga tahe pemuda nyoe, pemuda Yahudi nyoe, ikalon tahe. Rasulullah ukeue uyueb, uyueb sabe neukalon. Ikheun lé Yahudi nyan, "Muhammad, Muhammad, Muhammad bin Abdullah." Barô neutangah Nabi neukalon. "Nyoe, siapa anda?" "Muhammad, nyoe lôn peugah bak gata." Tapi Yahudi nyan, Antara 50 keu 50. Mungken Nabi Muhammad nyoe meuseu lawan jih pai pasai Madinah, ubé-bé raya ureueng. Ha, Nabi Muhammad hana that raya nyoe, nyoe. Tapi han teuntèe ti meunyoe han geujok keunoe. Ya, Yahudi nyan ka meu'en ulèe. Ya, meunan. Meuseu, itanyoe hana nyang meu'en-meu'en, malah nyoe kan, sabai hana Yahudi nyoe meuseu. Tanyoe oke, biasa, yakin Rasulullah itu memang penolong. Geubantu kan, ya? Neutanyong lé Nabi Muhammad, "Peue teuma na, meunoe Muhammad, ilôn baroe beungoh. Berarti mulai baroe lôn seutôt droeneuh nyang keu ureueng nyoe barô meurumpok. Meunoe Muhammad, berarti lôn meukat. Lôn meukat di pasar Madinah. Nyan pangkai-pangkai lôn lakèe bak gob. Berarti na boh kayèe dan sebagainya, banyak anggur, kurma. Nyan na 10 boh raga." Jadi tiba-tiba, na sidroe apa batuk ijak keunan. Ilakèe bloe barang lôn. Ya, gèt lah, wahai Nabi. Kon gèt nyan, hai Muhammad. Memang ilakèe bloe tapi hana ijok pèng. Nyan beuna penting. Rasulullah nyan ka neudeungoe soe pengakuan, jih adalah pemuda Yahudi, jih ureueng Yahudi nyoe. Tapi lagèe nyan dinyatakan bahwa nyoe lôn dizalimi, ibloe ata lôn hana ijok pèng. Nabi geutanyoe meu'ah. Ya, mudah-mudahan kalimat ini tidak kurang sopan lah kepada junjungan yang mulia. Istilah bahasa geutanyoe, abéh ampé rieng, muh, beungèh that Nabi. Neutanyong lé Nabi, "Soe ureueng nyan?" "Ilôn hana lôn tutoe, pokok jih meunyoe Madinah nyan, hana ureueng nyang hana yo kongkong nyan, mandum yo." Rasulullah nyan langsung jalan, karena Rasulullah hana padok, hana santok pikiran ni. Kemuliaan beliau nyan watèe singoh neuseumiké, langsung trok bak sasaran, trok keunong. Tanyoe ka lheueh meutheun lé biôk meutheun, anda ijak keunong tiang listrik di bacut, maté lampu, inan ka meudong bacut teuk. Macam pikiran tanyoe. Tapi Rasulullah tidak. Deuh ju bak Nabi, ijahai. Jadi kiban mah, nyang keu meunoe Muhammad, meuseujid lôn lakèe tulông bak droeneuh, neutulông lôn. Meuseujid kan hana ibi labah na pu. Ipulang pangkai macam bijéh cit. Atau meunyoe hana lé pangkai, ipulang ata sot bijéh cit. Pokok jih tulông ipulang. Kiban cara? Nabi hana lé neukheun sapeue mi, neumat jaroe Yahudi nyan mi, neuba saja Rasulullah. Dapat tikan teupat rumoh jahai. Trok keunan mi, neuyue dong Yahudi nyan. Yahudi nyan bertanya-tanya, "Berhasil peue han? Berhasil peue han?" Nabi geutanyoe dengan kemuliaan. Kheun ijahé nyan i dalam paih raya tu. "Soe? Soe ka beuhe that tok-tok rumoh kèe ka hebat raya awak ka?" Raya keudeh tu ya. Peurumoh ijahé nyan teungoh ilawok-lawok kuah bak dapu. "Soe bang, bèk pép-pép?" "Ka na kututoe i luwa beuraheu that, ka hana ureueng nyang beuhe tok-tok rumoh tanyoe lagèe nyan." "Nyang keu bang, neuteubiet ju neubuka pintoe neutampai ju beudé." Ureueng inong memang nyan jiji memang peunyokong. Lagèe inong Abu Lahab. Inong Abu Lahab meunan, ipumpa-pumpa Abu Lahab. "Bèk, bèk, bèk, bèk neupubreh, bèk neuhambo ju, bèk neuhambo ju." Watèe ka itampa Abu Lahab lé gob, geuwoe Abu Lahab keumoe ulèe. Itanyong lé peurumoh, "Pakon?" "Itampa lé, droeneuh bangai." "Eh, inong." Watèe bunoe ipumpa-pumpa, neuhambo ju. Watèe ipoh lé gob, "Bangai droeneuh." Peue inong? Inong si Abu Jahal lagèe nyan cit. Ci neutanyong ju bang, hai, soe nyang bèk meunan jak tok-tok rumoh geutanyoe. Nabi meutamah teuka. Hana, tapi tabi mangkong di dalam. Ya kan? "Hai soe ilèe nyan? Hebat raya ka. Beuhe that ka, hayo." Buka ju. Inong Abu Jahal, itidot, ilikot. Ibuka ju. Ha, ibuka pintoe, bayeue Nabi tidong. Nyan meunyoe neuneuk cok foto, meusingoh jeuem hana mèt-mèt ureueng. Tidong. Ipeurumoh Abu Jahal, icukéh dari likot. "Bang, keupeue lagèe ureueng dong foto droeneuh?" "Neuhambo ju. Beureukon tapi neupeugah-peugah bak lôn, hantom peurumpok i Muhammad bak rauh sidroe, keuneuk tampai beumeugoe-goe, keuneuk poh i Muhammad nyan tiga. Nyoe bang, nyoe ka ikeu tanyoe bang, neupoh bang." Jadi, hireuen inong Abu Jahal, mi meunyoe ujeuen. Neumita teumpat, nyang jeuet berteduh, berteduh. Kalau memang hana teumpat, neuneuk lakèe idin, silakan. Hana jih lôn jeuet neuneuk lakèe idin. Atau neuduek lam masjid, di mana sajalah, ya. Ureueng siang tuha nyang berbahagia, icukéh-cukéh lé inong Abu Jahal. "Bang, gak that neudong, bang, hana ureueng foto droeneuh, neuteuka ju." Abu Jahal hana mèt-mèt lé, geumeunoe kalon. Neutanyong lé Nabi geutanyoe. "Hai, ci kutanyong ka jaweueb beujujur. Nyoe na katuri nyoe?" Hai teubiet tu. Nyan ban Nabi geutanyoe mi. Asai ka trok bak teuntang watée ka iék ampér nyan wajah Rasulullah han tajeuet eu mim dua. Memang hana brigén, hana icah lagée geutanyoe peugah kon, tetapi ada tanda-tanda yang membuat musuh itu gentar dan takut dengan sendirinya. Memang ya. Geukalon lé jahat, neukheun lé Nabi, "Nyoe na katuri nyoe. Hai, nyoe na katuri." Lôn, hai, lôn turi, maksudnya. Keupeue kacok dah jih? Na kacok? Hai, nak pulang. Kata Nabi, "Pulang." Jinoe, kupulang ju, kupulang ju, jinoe, kupulang, kupulang dah kok, ini nah. Nak kacok dah kok. Jadi, peurumoh Abu Jahal, watée kalon nyan, nak gawat dah kok kejadian nyan. Nyoe berusaha macam teungoh-teungoh malam teubiet mé parang keuneuk po Muhammad. Nyoe ka na ikeue, ka laén lom kurang. Ka teubiet lalu ka lagée ureuëng ya kuburong kipai lé. Ikeue lé. Peurumoh Abu Jahal memang seribu tanda tanya. Pakon meunoe lakoe lôn gét? Gét ureuëng teupeh ngon jén burong tujong. Ha? Meusurot-surot Abu Jahal. Muhammad, Muhammad, lôn pulang ni. Jinoe, jinoe, nyoe pulang ju, lôn pulang jinoe. Lôn buet jinoe. Ikut, ikut, ikut. Rupa jih tinggai tujoh boh raga siteungoh mim dua. Atra 10 boh raga, meunoe tujoh boh raga siteungoh. Saboh raga iteungoh ka abéh mim dua. Ka, itulah aju saboh-saboh raga. Wajah ateueh Nabi Muhammad han hai boh. Pandangan ateueh Nabi Muhammad hai boh. Itulah aju saboh-saboh raga. Muhammad nyoe ka lôn pulang, Muhammad ka lôn tulak, ka tulak, pat saboh, pat saboh. Nabi nyoe geutanyong bak Yahudi, "Hai, ka ci itong ata kah cit?" "Nyoe ata kah nyoe?" "Nyoe." "Ka pareksa ilée, nyoe ata kah?" "Nyoe Muhammad." "Ka ci itong?" "Seb lagée icok bunoe." Itong bi Yahudi nyan. "Muhammad, bunoe teuicok 10 boh raga. Man jinoe pulang, tujoh raga siteungoh." "Ikah kutanyong, saboh raga siteungoh hana kaba?" "Ka nyan na udoe lé, bunoe na udoe lé, awak nyoe na icok, icok na udoe lé." Memang bangai teuh. Geukheun lé Nabi, "Pulang bak kah!" "Hana, hana lé, hana lé, meuseu hana lé boh kayèe tu, ulôn pulang ngon péng, iya ngon pulang péng." Ikheun lé Yahudi nyan, "Kajok ju bak kah!" Icok ju péng-péng, icok ju kayèe, ju kayèe, ju kayèe. Jadi sira iwoe nyan mim dua. Ikheun lé Yahudi nyan, "Muhammad, luar biasa anda Muhammad. Padahai badan gata hana that rayeuk. Di pasar Madinah, watée barang lôn icok, na ureuëng nyang lhée goe bak tuboh gata Muhammad, kekar badannya, berotot. Tapi kenapa mereka tidak berani melawan bapak tadi? Pakon? Pakon gata, hai Muhammad, nyang berani lagée nyoe?" Nabi hana neuteupeue sapeue mim dua. Neubeurangkat, Nabi selesai tugas, berangkat. Tapi Yahudi nyoe hai peuleueh mi. Jilét Nabi geutanyoe rot likot, "Muhammad, tapreh, Muhammad, tapreh. Muhammad, nyatakanlah kepadaku siapa engkau, wahai Muhammad." Neukheun lé Nabi geutanyoe nyang mulia, "Lôn adalah utusan Allah di akhir zaman, membawa umat manusia kepada jalan kebaikan dan bertauhid kepada Allah dan Rasulnya Allah, inilah Muhammad bin Abdullah." Teudong nafah Yahudi nyan. Ikheun lé Yahudi, "Muhammad, kalau benar ianya engkau adalah seorang utusan Allah, dengarkan, hai Muhammad, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Muhammad, lôn uroe nyoe ka sajan gata, Muhammad. Lôn ka lôn tamong Islam, bawalah, bimbinglah saya ke dalam Islam. Muhammad, nyoe atra-atra nyoe barang-barang lôn mandum, lôn sedekahkan untuk perjuangan agama Allah Subhanahu wa Taala." Luar biasa mim dua. Maka tatrek u likot. Ijah hai. Hai meutuah, ijah hai hana jeuet kubah ya memang. Sabab jih generasi le ijah hai. Ijah hai pintoe hana teumé tôp. Jadi lagée ureuëng ketakutan. Isuroe, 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 imita kursi kan, ma kana jiôh kursi hana lôn suroe lé lôn. Lagée na nyan laju. Ijok jih ateueh kursi nyan, meukeukot. Di peurumoh Abu Jahal, kuah bunoe bak beulangong likot nyan hana meuteumé pakoe lé nyoe. Aweuek bak jaroe. Itanyong lé inong Abu Jahal, "Hai, droeneuh keu jeuet meunan ilée? Beureukon beuhe that droeneuh." Neupeugah hana meurumpok Muhammad sidroe, watée jak ramé-ramé, hana jeuet poh sidroe teuh. Nyoe tanyoe sidroe jak. Takheun aneuk muda nyan, aneuk muda ciret, ubé ôk. Nyang hana beuhe droeneuh peue atra. Mata Abu Jahal ka teudong meunoe. Teuingat peurumoh peue ka maté lakoe kèe nyoe. Geureuntak sigoe ngon aweuek nyoe. Oh, kupéh ngon aweuek nyoe. Kon bèk. Ka keudeh goe. Muhammad hôi jak. Rupanya di luar kesadaran mim dua. Gadôh sang. Bak teumakot gadôh. Nyan hai adak geutanyoe pih na cit tarasa nyan kan. Bak teumakot that. Tinggai hana tathèe droe teuh lé tengok na nyan. Hai nyan punyueng keudroe nyoe droeneuh. Geutanyong lé inong Abu Jahal, "Pakon meunoe droeneuh lagèe ureueng droe-droe?" "Hai bangai, hai kaim kah, hana kateupeue kah? Nyoe kon, meunyoe brat kapeugah haba, kah kutampa kah." Geutanyong lé inong Abu Jahal, "Barokon hantom ngon lakèe tampa kèe nyang keu uroe nyoe?" Sabab brat that ka keuh kah hana kateupeue keujadian. Nyang keu kareuna hana kuteupeue, kutanyong bak droeneuh peue teuma keujadian. Droe-droeneuh ka lagèe cicém pala keunan ujeuen meunoe. Kheun lé Abu Jahal, "Hai, aneh cai Muhammad nyan. Aneh." Idroen nyang teuka han ék poh ka aneh gob. Beuh, yo peugah yo. Na ureueng-ureueng inong meunan mi meutuah. Kheun lé Jahal, "Hana kutukon, lagèe nyan kubuka pintoe. Memang kukalon wajah Muhammad. Tapi seolah-olah ilikot seureuban Muhammad nyan lagèe na singa ineuk trom muka droe ku. Han kujeuet meugrak lé, ka kutidong meunoe dong. Sabab kuteupeue meunyoe meugrak takot irungkong kèe ka kukudong. Nyang ka bak kudong nyan, ku-eu muka Muhammad, tapi nyang yo kèe keu singa nyan. Alèh pané singa?" Ikheun lé peurumoh Abu Jahal, "Nyan muboh nyan peungeuh kèe hana." Bèk kapeugah hana, tu jadi kutampa kah. Hai kiban neupeugah na rimong na singa. Ilikot droen kon kèe dong, ikèe hana teupeue. Nyan na peue teupeue, nunggu kiamat donya han teupeue. Karena apa kon? Tidak punya ambisi atau punya niat untuk mencelakakan Nabi Muhammad. Bak peurumoh nyang rencana poh soe Abu Jahal, maka Allah geupeudeuh teuh bak jih. Nyoe meunoe keujadian nyoe keuleubehan Rasulullah. Nyang peureulèe keuneuk peugah peue? Nabi Muhammad kon ngon sesama Islam beungèh. Teutapi peue cit? Keu Yahudi han beungèh, apalagi sesama Islam. Maka al-Islamu kal jasadil wahid. Ureueng nyang Islam nyoe geuibarat lagèe tuboh nyang saboh. Apabila talontarkan kalimat-kalimat cacian untuk saudara kita, yakinlah itu saudara. Jiwa kita ini bersatu. Maka tidak sempurna iman seseorang nyan gohlom na rasa cinta keu saudara lagèe cinta keu droe, kata Rasulullah. Nyoe meunoe mi meutuah. Neukalon deungon ajang-ajang ureueng nyoe saling melontarkan kalimat nyang hina po nyoe, hina po jéh. Mereka lupa bahwa ini adalah saudara geutanyoe ureueng Aceh, ureueng beriman kepada Allah. Nyang hék lom uroe nyoe, sagoe nyoe keuneuk jihad. Soe keuneuk poh? Ureueng blah déh. Ureueng blah déh keuneuk jihad, keuneuk poh ureueng blah noe. Watèe keuneuk muprang dua geuh, nyang blah déh Allahu Akbar, blah noe Allahu Akbar, jihad peue nyan? Bandua syahadat meuteumé syahadat se, nyoe kon ajaran daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mi nyang meutuah ayah nyang berbahagia. Meunyoe tayakini droe teuh memang cinta keu Nabi, teuneuk ikot sunnah Nabi. Karena hana teumpat laén, bukan? Hana teumpat laén, hana bak sosok manusia yang lain, itu yang bisa dijadikan contoh, tauladan. Kenapa? Karena Allah yang menyatakan dalam Al-Quran, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Ureueng syik meutuah yang berbahagia, adalah pada diri pribadi Rasulullah itu suri contoh tauladan yang baik itu pada Nabi. Maka jih takalon Nabi meunoe goe, pakon geutanyoe meudeh. Nyan taduek ju taresapi, "Ya Allah, lôn bèk sampai lôn plueng daripada garéh sunnah Rasulullah." Kôb jai sunnah-sunnah Nabi mi meutuah. Mungkin walau han abéh tapeugah malam nyoe sinoe, insya Allah tapeugah bak kali-kali nyang laén mi meutuah. Arti jih Rasulullah juga menghimbau, dalam rumah tangga jangan pernah ada keretakan. Baik suami, istri, anak, nyoe geujaga. Droeneuh umi, droeneuh. Tanyoe pernah kita merasa cemburu kan? Watèe ta-eu suami geutanyoe sibuk ngon HP. Ini semua sudah kejadian pada keluarga-keluarga Nabi, sehingga atra nyoe mandum ini menjadi sunnah keu geutanyoe uroe nyoe mi meutuah. Cuman kon kejadian kon ngon HP, tapi dasar kecemburuan itu ada. Nabi geutanyoe na mi meutuah. Nabi geutanyoe super cemburu manusia nyang keu Nabi geutanyoe mi. Sehingga neuklaim lé Allah, istri-istri Nabi sepeninggal Nabi itu haram untuk dinikahkan bagi siapa saja. Beutokoh hebat that jeuet hareuem meunikah ngon peurumoh Nabi. Walau Nabi ka wafeuet, karena beliau adalah manusia paling cemburu mi meutuah. Neujaga perasaan nyan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Neukalon watèe bak saboh prang, difitnah Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha. Difitnah bahwa beliau yaitu dengan soe nyan, Marwan, na meucukéh-cukéh di likot, Nabi dua uroe dua malam han teungeut mi. Merasa, "Ya Allah, peukeujeut meunoe," bimbang. Memang pribadinya Rasulullah itu ateueh miyueb keu likot nyan hana padok bak Nabi. Tapi watèe Allah keuneuk padok mi, han deuh. Ifitnah lé konco-konco Abu Jahal mi meutuah bahwa Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha na maén-maén serong ipat likot deungon Marwan. Mi meutuah, tersebar berita nyan. Nabi geutanyoe malée mi. Hana teubiet-teubiet, yaitu i rumoh. Teungoh-teungoh malam imaén pikeran, "Ya Allah," ngon ie mata, karena cemburu that. Neumeunikah ngon Aisyah di bawah umur, tapi Nabi hana neuwoe. Bikir, manusia bikir. Imeunteuk bikir bahasa kita, bahasa tanyoe perawan, gadis, putik. Neumeunikah lé Nabi, mi meutuah. Teuingat Nabi, "Ya Allah, han mungken ureueng inong lôn lagée nyoe. Meunyoe memang watak atau memang perawakannya tidak baik, garis keturunannya tidak baik, tidak mungkin Allah nikahkan ngon lôn nyang meunan." Tapi gelisah beliau. Tiba-tiba kan neupeutrön ayat lé Allah. Peue neupeugah lé Allah, "Muhammad, jangan gundah, jangan sedih engkau Muhammad. Yakinlah, ureueng inong-ureueng inong nyang gét akan lôn keubah kepada ureueng agam-ureueng agam nyang gét. Demikian ureueng agam nyang gét akan lôn keubah ureueng inong-ureueng inong nyang gét." Nyan baru lega Rasulullah, mi meutuah. Nyan neuwoe Aisyah bak watée nyan juga lom trön ayat mi, han jeuet geukalon lé Nabi, han jeuet geukalon. Sabab cemburu that Nabi geutanyoe, mi meutuah. Tapi bak watée nyan lheueh trön ayat baru lega. Rasulullah yakin bahwa Aisyah itu wanita yang baik, tidak mungkin berbuat serong di belakang. Gét. Makanya pelajaran kepada aneuk-aneuk muda. Apabila geutanyoe menginginkan dara barô, dara barô nyang hantom icukéh lé gob, boh lam ôn, maka tanyoe pun bék cabak jaroe, bék tacukéh-cukéh inong gob. Meunyoe geutanyoe jeumot tacukéh aneuk gob, dara barô nyang geubri geutanyoe atra kali cukéh lé gob, nyan ingat sampai maté neuh. Tanyoe buet saboh macam, aneuk gob gonta-ganti likot honda. Sigoe-goe taho tapeuplung nyoe. Watée giliran ka geutanyong lé mak, "Ai hana tameukawen-meukawen gata nyak, mak gara maté, pajan teumé teungku cucoe?" "Singoh mak tameukawen." "Meunyoe tameukawen nyak, taeu inong-inong nyang gét." Kiban neuwasiat oleh Rasulullah, "Tunkahul mar'ah li arba'," geuyue mita peuet boh nyang na kriteria bak ureueng inong nyan tacok keu peurumoh. "Mak, teunang mantong, mak. Lôn akan lôn mita ureueng inong nyang hana pernah teubiet i rumoh, nyang pakai cadar, nyang jeuet jiafa, yaitu, peue kheun, kitab Mahalli." Hayeue that seunajoh. Beu nyang kitab Mahalli keudeh. Teuh geutanyong lé Teungku Kawakét, "I ka jeuet keu beuet?" "Nyang keu beuet keu meunan tanyoe." Maka le bak geutanyoe ni kira, watée calon droe keu peumimpin, oh, hayeue that. Watée giliran geuyue beuet baru, "A, e, a, e, a, e, e," oke. Hana malée meusiblah. Ya, nyang keujih baik sampai kejadian meunan. Jadi, tanyoe keinginan boleh besar, tapi kita jaga pribadi kita itu kita jaga. Bék sampai pribadi geutanyoe itu tercemar atau geutanyoe pernah melakukan perbuatan-perbuatan yang menimbulkan fitnah atau memang jeuet keu gunjingan, jeuet keu bahasa gob hana gét. Ini kita jaga. Apabila kita berpandai menjaga kepribadian, insya Allah, mi meutuah yang berbahagia, adun-adun lôn nyang meutuah, calon geutanyoe pun disiapkan oleh Allah itu ureueng inong-ureueng inong nyang gét. Demikian droeneuh adik-adik lôn, ureueng-ureueng inong nyang neumeuheuet linto droeneuh memang ureueng gét, maka neupeugét pribadi droeneuh beugét, insya Allah gét nyan akan dijumpakan oleh Allah dengan pribadi yang baik juga. Nyan poin, mi meutuah dan neugari. Meunyoe nyan landasan, insya Allah. Meunyoe kon ngon nyan, meunyoe cemburu, hana peue tanyong mi. Bahkan le ureueng agam uroe nyoe bak media sosial itu sudah hilang kecemburuan. Hai peurumoh ya deh droe bak TikTok, hana cemburu ureueng agam. Nyang ka jeuet minah droeneuh selaku ureueng agam, ka jeuet neupeugét droeneuh lagée si manusia nyang di sare nyang na nyang baroesa nyan. Nyang manusia siteungoh eungkong nyan, dah nan diri droeneuh. Keu kok sakét até bu tinong nyan. Pane inong nyang ka abang tanyong? Watée taeu kontestan-kontestan laén na hi ureueng baju, nyang hana hi ureueng keu jih, keu jih meunang. Hireuen droe ku, ada sujud lom, klik lom, untông hana droe ku inong. Abéh top kaya mé-mé nan Aceh. Nah, hebat dah. Nyan kan hayeue kan? Watée nyan kan hayeue program gob kan memang sengaja dimenangkan untuk dia mencemarkan nama Aceh. Ini jatuhkan, hanjeuet lé singoh Seuramoe Meukah. Pakon ipat banci kan ai? Ipat ija di Banda Aceh. Dan awaknyan dimanipulasi uroe nyoe kehidupan bahwa nyang nyoe ka dilegalkan. Ceurapée baroesa trok Jakarta na tingan. Nyoe lôn lakée meu'ah kepada pendukung beuh. Ilôn nyoe lôn undang jak peugah haba ulôn tuan. Nyan ikei hayeue ku jak tanyoe na. Ikei gelo ku ju meunan. Ya meunan. Karena ceurapée nyang pakai kupiah meupunyok likot nyan, yaitu bajée putéh Paulus Kristus nyan. Nah, itu Jakarta. Nyang kong nyan kali peugah bak pemerintah Indonesia, mereka suruh legalkan. Ya, jangan kalian tentang, berikan rahmat bagi mereka sesama jenis, biarkan mereka nikah sama menikah, kan bisa punya keturunan. Nyang kong nyan. Nyoe han mustahil ukeue nyoe akan dilegalkan nyoe. Nyoe bahaya. Nyang lôn khawatirkan, meunyoe Jakarta ideh beukeumah ideh. Aceh bèk sampai ternoda dengan kasus-kasus nyang model lagèe nyoe. Dan geutanyoe bansa Aceh pun bubeuhe. Maka ilôn kaedah-kaedah jameun nyan ho ka untuk bansa lôn, ho ka gadôh. Aceh beuhe bak muprang, Padang peugah haba, Batak duek i kantô nyang boh atô ureueng Jawa. Nyoe na hafai sabe tu. Idroe ku saboh teumpat kuak pidato, kuak peugah kaedah nyan, itelepon lé teuntara. "Pak Teungku, datang ke kantor, teungoh keupeue teuraka lom." Jak aju ilôn kan? Trok keunan yue duek, itanyong, "Itu waktu Pak Teungku pidato itu ada bilang Jawa-Jawa itu apa? Itu penghinaan ya?" Kupeugah hana kuhina ilôn, suku Jawa itu orang baik. Kalau dibilang yang nggak baik, di Aceh pun banyak yang tidak baik. Nggak usah di Aceh, di Mekah, di Arab sana banyak juga yang tidak baik. Ha? Ya gitu juga kita suku Jawa, suku Aceh, semuanya sama. Banyak yang baik, ada juga yang tidak baik. Terus maksudnya apa? Lôn jelaskan bak jih. Aceh beuhe bak muprang, orang Aceh itu dari lahir itu sudah mengenal senjata dan darah yang ada di dalam tubuh bangsa Aceh itu mendidih. Memang arahnya untuk perjuangan, itu orang Aceh. Maka Aceh beuhe bak muprang, Padang peugah haba, orang Padang itu jago ngomong. Ngomong aja dia. Kalau orang Batak itu memang ahlinya di perkantoran. Banyak sarjana-sarjana hukum itu dari orang-orang Batak. Demikian orang Jawa, yang mengatur kehidupan kita sekarang orang Jawa. Saya tanya sama Bapak, pernah tidak Bapak bermimpi, Pak? Meulumpoe meudoe keu biet-biet ikatan. Na tan meulumpoe ureueng Aceh jeuet keu presiden? Ai hana. Nyang keu meunyoe lam lumpoe hana, nyang keu biet-biet leubeh lom, leubeh hana. Nyang keu nyan kupeugah droe ku. Maka lôn peukheun, lôn tet seumangat juang bansa lôn, nyoe peunyakét-peunyakét meunoe neutulông jaga syara lôn, neujaga. Nyoe apabila memang ka keunong nyoe singoh meutuwah hana pat lé taneuk kheun ho nyoe. Dari phon ju bèk tapeubiyeu. Dari phon bèk tabi keuseumpatan. Meunyoe dari phon han tabi keuseumpatan, mereka tidak punya peluang untuk menguasai Aceh, untuk memporak-porandakan Aceh. Kita jagalah persatuan dan kesatuan Aceh. Oh, putra uroe nyoe Teungku umpamanya. Ha? Oh, nyoe, uroe nyoe teungoh na pengajian, ramaikan meunasah. Na beuet isi miji kan? Na. Isi miji na beuet? Na, na, na. Jak nyang tan. Neujak mi. Nyoe neueu cuaca-cuaca meunoe. Bèk sampai watèe ka geumpa, droeneuh barô neutupat isi miji, di lôn nyan nyang bèk mi. Sayanglah. Watèe ka geumpa tupat isi miji, bèk ilèe tanyoe. Meucina pih tupat isi miji. Bèk meunan. Tidak malukah kita mi, Ayah? Neusi pike, han malèe geutanyoe. Ibadat kureueng, bak beuet han tatem jak, tapi rezeki geubri lé Allah. Ini kan sama halnya seumpama Allah geubri rezeki keu Cina. Saban. Ijih hana ibadat, hana tauhid, hana ya beuh, hana teupeu, tapi mereka makmur, udép mangat, karena merupakan surga mereka inoe donya. Geutanyoe ureueng nyang beriman kepada Allah dan Rasul-Nya dan tanggui syariat agama Allah. Pakon bab seumbahyang ayah uroe nyoe gohlom meurasa terpanggil bak até geutanyoe. Meunasah-meunasah masjid-masjid dikumandangkan azan. Laén dumpeue ka tatem, nyoe bak seumbahyang nyoe tipu teuk ureueng syiek lôn. Ha, untuk memang menyelamatkan dan memerdekakan pribadi kita, itulah ibadah solat. Bèk tapeunteuk, meunyoe ibadah solat mi meutuwah, laén-laén nyan akan jalan. Lam rumoh tangga ka gèt. Lam rumoh tangga ju phon gèt. Hana lé beunci, hana lé ék amper mi meutuwah. Watèe sigoe-goe pèp-pèp ureueng inong, ureueng agam geutu'oh leurai, hajeuem meutuwah, tatueng ie seumbahyang, karena kemarahan itu adalah sepak terjangnya Iblih. Iblih peugèt ngon apui. Nyoe beujeuet tapeugah tanyoe agam. Iblih geupeugèt lé Allah ngon apui. Apui tutong, apui nyan lawan jih ngon ie. Maka meunyoe tanyoe ka emosi, ya tueng wudu. Ngon wudu nyan singoh reudam apui, tanyoe han lé beungèh teuh. Istighfar sebanyak mungkin lam rumoh tangga. Beujeuet tapeugah bak ureueng inong. Takheun cemburu kalimat bunoe mi. Teutap na cemburu, tapi beujeuet taleurai. Droeneuh watèe neueu ka meulaén suami, bèk neucok tindakan, bèk neutudoh. Tanyakan baik-baik, "Cubang, lôn meurasa curiga, lôn HP ka mulai neuboh kunci pola ka neuubah, lé nyan ka neusom-som bak lôn, peue na laén-laén tu?" Hana, ya, meuseujid kan bèk droen bèk curiga. Lôn abang cemburu, wajar, abang, wajar, wajar. Aisyah juga pencemburu, cemburu that. Karena Rasulullah neumadu banyak istri, neumeukawen le nyoe teungku, neumadu itu setelah sepeninggal Khadijah radhiyallahu anha. Lheueh wafeuet Khadijah, watée ka meunikah ngon Aisyah, nyoe ka na peurumoh Rasulullah meupadum droe. Maka ketika hana bak Aisyah, Rasulullah neuwoe keudeh. Suatu ketika, bak duek-duek nyoe, neutanyong lé Aisyah, "Ya Rasulullah." Ya, karena kan Aisyah merasa bahwa di antara istri-istri beliau yang gron, nyoe bahasa geutanyoe, yang gron, gron mandum peurumoh Nabi dan tari-tari. Tanyoe peurumoh peuet nyang saboh teungoh uneuen, saboh teungoh wie. Ka han teuntée, Nabi mandum gron mim dua. Tapi karena Aisyah, karena aneuk miet dan perawan, maah, neutanyong bak Nabi. Neukalon cuba, cuba, neudeungoe bupai that, cara bijaksananya Rasulullah. Neutanyong lé Aisyah, "Ya Rasulullah, sebenarnya di antara istri-istrimu siapa yang paling engkau cintai? Nyang lumbôi sa galak, nyang lumbôi sa cinta, nyang brat that cinta droeneuh keu soe?" Neupeugah lé Rasulullah dengan senyuman, "Itulah kepadamu, hai Aisyah." Keu lôn. Teuma nyang laén? Ha, nyang laén lheueh nyan laju, berarti phon keu droen, paling brat keu droen. Neutanyong lé Aisyah, "Ya Rasul, buktinya apa?" Ya, kadang nyan kan karab-karab hi keu filem tanyoe nyan. Filem na cit tanyoe meujanjang meunan. Maka jih droeneuh ureueng agam, meunyoe teukeudi neuwoe u rumoh, neu-eu ureueng inong teungoh sijuek keunan, meukot-kot. Geutanyong lé cubang, kalian dah bumbu. Bajée nyang gojak, bèk dikeunong nyang sakét dah. Nyan han puléh-puléh, Bu. Meunyoe peureulèe beupuléh, bèk neumè bak ubat. Nyoe beujeuet ubat, na neumè pulpen, keureutah neutuléh, neutuléh. Bèk neumè, ureueng inong meunyoe ka siuroe han puléh, dua uroe han puléh, bèk lé neubloe ubat. Cok pusok bajée kèt, peuduek likot honda, mè bak toko meuh, geu-eu meuh puléh geuh. Memang nyan ubat, Teungku meutuah, memang nyan ubat. Trok keudeh, walaupun hana jadi tabloe keudeh, teuntèe hai peuet juta ka simayang putra tabloe teuma nyoe. Teuntèe nyang keudroe teuh. Nyan watèe geu-eu meuh lé peurumoh geutanyoe ka meulayeue teubiet reuôh nyan. Alah. Ban ka meulayeue teubiet reuôh, tateunyok ka jeuet, honda. Keu lé mani hana jadi bloe. Memang ka reuncana bloe, ya peupuléh sakét dah. Cuma meunyoe trok rumoh Teungku sakét lom, nyang keu i luwa pintoe inan neuhom ju laén, hana jeuet tan. Maksud jih ureueng inong neusayang bèk neusakiti. Umi yang tuan berbahagia. Watèe neukheun lé Rasulullah, "Engkau meminta bukti kepadaku?" "Iya." Yang namanya manusiawi, lôn pengen kalon buktinya apa bahwa lôn yang paling dicintai di antara istri-istri yang lain. Neuleueb sineuk anggur, anggur cukup lagak. Ada riwayat menceritakan kurma, ya. Neuleueb sineuk lé Rasulullah, neujok bak Aisyah, "Ini buktinya bahwa aku lebih mencintaimu." Lheueh nyan baru yang lain. Seunang that Aisyah meutuah, kub seunang. Sang kurma nyan hana pajoh-pajoh. Ha, atau anggur tadi, itu hana pajoh-pajoh. Watèe ho nyang neujak neuba neungieng-ngieng, brat that cinta Rasulullah, brat that cinta Rasulullah. Ho nyang neujak, nyan dum seunang Aisyah. Cara Rasulullah menyenangkan istri. Ka, malam nyan, cit meunan keujadian neurok lé Allah. Rasulullah neuwoe teuk bak istri nyang laén. Rupanya, peurumoh nyang laén pun neuajukan pertanyaan yang sama. "Ya Rasulullah, jadi sebenarnya droeneuh peue leubeh keu Aisyah, eh?" "Kon." "Soe di antara peurumoh droeneuh nyang paleng neucintai?" "Nyang keu droeneuh." Bukti jih, neuleueb lom aneuk kurma, neujok, nyan pat bukti. Seunang that. Ho nyang neuwoe Rasulullah, keujadian sama mandum neujok. Artinya ada keadilan pada pribadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ka, malam singoh, punya niat baik, ada rencana. Tapi kita tidak tahu kan di balik rencana ini ada apa. Itu rencana Aisyah radhiyallahu anha, mulia droeneuh. Neutanyong bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, kira-kira kalau nantinya lôn peugöt khauri rumoh beuh jeuet, enteuk neuyue woe istri-istrimu yang lain itu neuyue woe mandum. Ha? Neuyue woe keunoe meusapat tapajoh makanan sigoe ramé-ramé." Nyang tapike tanyoe kon, göt that goyoe. Putra ka meurumpok buleuen saboh sidroe goyoe. Hai ureueng agam. Watèe taneuk madu tanyoe kan, hai tasom-som bèk tapeugah kan. Meusti teukeudi teupeue lé peurumoh tanyoe, iyue woe, iyue peusapat droe. Man ka aneh nyoe, putra keu keuneuk kiamat laju teuingat teuh. Hana lom na keujadian nyoe. Maka Rasulullah neuteupeue dan deuh bak Rasulullah han padub. Göt, kata Rasulullah. Malam singoh keujadian, lheueh neubangun. Aisyah punya rencana lain. Neupuwoe teuk istri-istri Rasulullah mandum duek bak saboh rumoh, na makanan, pajoh teuk makanan. Teungoh pajoh-pajoh makanan nyan, neubeudôh Aisyah meutuah radhiyallahu anha. Neutanyong bak Rasulullah, "Ya Rasul, hati ini, nyoe até nyoe, hawa that keuneuk deungoe, iteubiet lam babah droeneuh. Di antara istri-istrimu semua, siapa yang paling engkau cintai? Nyan meuseumpat geutanyoe Teungku, nyang bu han teungoh lé nyan. Iban cara kupeugah. Tapi Nabi na teknik, karena orang pintar itu na cara, han goyang dengan pertanyaan lagée nyan. Neubeudôh Rasulullah neupeugah, "Dengarkan wahai istri-istriku." Aisyah seunang that nyoe, pasti keu gobnyan, keu gobnyan. "Istri yang paling aku cintai ialah istri yang aku berikan sebutir kurma." Mandum na mubi, mandum seunang. Geupeugah lé Aisyah keu gobnyan meunan, Aisyah ku seunang. Berarti droe ku, berarti droe ku, droe ku na. Nyang laén na cit. Berarti mandum seunang. Itulah kebijakan bak Rasulullah. Han sampai membawa beungéh dan pertengkaran. Nyoe meunoe harapan geutanyoe. Nyoe meunoe neuajarkan lé Rasulullah. Kenapa geutanyoe kon meunoe cara? Droeneuh ibu-ibu, adik-adik lôn nyang barô neumeunikah. Kana aneuk miet droeneuh, saboh, dua umpamanya. Ini pasti beban keluarga berat. Berat. Ilôn lôn sadari, pakon bisa lôn angkat tema nyoe. Kenapa? Karena saya belajar dari peurumoh droe lôn. Ya, teuh lôn kheun peurumoh droe, hana payah teuh that, dak jui-jui meunoe kali kawin. Beutôi jih kan? Pernah iteubiet mim dua, tanyoe ban-ban kawin. Ha, pulang geutanyoe ureueng na, umpamanya ureueng na keluarga, tanyoe ureueng kaya kan. Kita terlahir memang di tengah-tengah ureueng berada. Itu kan hana pernah kita rasakan. Kiban hék taseumeurah, kiban hék tamagun, hana pernah. Jadi giliran geutanyoe ka tameukeuluwarga, maka beban dalam keluarga itu ditanggung oleh istri. Karena setiap harinya tugas istri magun. Hai kheun lé awak nyoe peue di sumur, di dapur, di kasur, di sumur, di dapur, di kasur, di tatabe nyan. Ujong-ujong bak kasur. Meutamah lé saboh. Ujong-ujong bak kasur meutamah lé saboh. Laén bak nyan na bu ureueng inong, na ureueng inong bak geuduek-duek, roh geukheun. Peue hana bu laén ureueng inong teuh lé meukawen? Buet seumeurah. Lé seumeurah tagun bu, tagun kuah, peusaneuk aneuk miet, buwoe lakoe, peusaneuk lakoe. Singoh lagèe nyan lom, singoh lagèe nyan lom. Ha, tamubuet sang meunoe can habéh ka dia, na ureueng inong nyang peuteubiet kalimat nyan. Maka lôn peugah mi meutuah. Tapeugah di tanyoe hék that lam rumoh tangga mi. Fatimah, anaknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ketika dinikahkan dengan Sayyidina Ali karamallahu wajhah, pernah juga kejadian merasa hék, mandum beban keluarga geutanggong lé gobnyan. Maka bak suatu ketika mi, meunyoe bahasa geutanyoe hai ka theun lé, neuteubiet Fatimah neuplueng bak rumoh ayah neuh, "Ayah! Ayah, hai lé, ayah, hai lé!" Neubeudôh Rasulullah. "Ya Allah, su sinyak lôn meutuwah nyoe goe pakon?" Neutamong laju Fatimah, "Ayah, hai lé ayah. Lôn pike lôn meukawen mangat. Teunyata hék ayah, brat that-that hék lôn. Neu-eu ayah lôn peugah bak droeneuh ayah beuh. Ilôn meunyoe keuneuk tagun kuah, nyoe keu geutanyoe ju bèk idéh tagun kuah, keudéh hana. Watèe lôn neuk tagun kuah, lôn cok capli ayah, lôn cok capli, lôn cok bawang, lôn cok tomat, lôn cok, lôn péh, lôn peuduek bak batèe seumeupéh, lôn péh, lôn péh, lôn péh sampoe céh, jeuet keu alat. Óh lheueh nyan lôn cok beulangöng pih meunan, lôn neuk tagun bu pih meunan, hék that lôn ayah, mandum payah takeureuja ngon jaroe nyoe." Neukheun lé Rasulullah, "Meuseu bèk meunan kiban cit idroeneuh?" "Meunoe lôn ayah, ilôn bèk hék." Maksud jih dumpeue beumasak keudroe. "Ma ék jeuet ayah?" "Hai ya, tadeungoe ya. Nyan campli, bawang, tomat, boh halia, teuneuk peugah keu kuah. Gata han tatem keureuja. Lôn peurintahkan campli, bawang, tomat, dan halia nyan, lôn peurintahkan. Deungon izin Allah, mereka akan berjalan dengan sendirinya, iduek ateueh batèe neupéh. Lôn peurintahkan batèe neupéh, ipéh campli nyan, iteubiet jeuet keu alat, hana payah takeureuja meutuwah eu. Demikian breueh, itamong keudroe dalam panci, panci irah keudroe ilé ié, óh lheueh nyan ibeudôh iduek keudroe ateueh kompor, apui udeb keudroe, bu masak keudroe, hana hék lé." Neukheun lé Fatimah, "Ayah, pakon han dari baroekon meunan ilôn mantong?" Neukheun lé Rasulullah, "Neuk, jeuet neuk. Meunyoe Allah beukeuheundak, ulôn lôn lakèe, Allah neubi neuk meutuwah. Tapi lôn tanyong bak gata, kalau semuanya serba praktis, tanpa menguras tenagamu, wahai anakku, lewat jalan mana engkau ingin menempuh dan masuk ke dalam syurganya Allah?" Teudong Fatimah. "Maksudmu apa, Ayah? Peue maksud droeneuh peugah meunan, Ayah?" "Meunoe, hai Fatimah, neukalon teuk lam kitab Jauhar, ya, lam Jauhar i luwa. Meunyoe lam Sirus, berarti i luwa. Neupeugah inan, sidroe ureueng inong mi bergegas, artinya siap-siap, karena saat ka geuneuk woe lakoe geuh. Geusiap-siap. Watèe teungoh geusiap-siap geumagun nyoe, tiba-tiba keutok-keutok pintoe, ka geuwoe lakoe. ban geuwoe lakoe, geukeubah masakan bak kompor, geuplueng peurumoh geujak leueng tika. Tika. Nyan lagèe nyan geuleueng tika mi geutamong peurumoh, takheun lé geutanyoe, "Ayah, ka droen woe," tacôm jaroe. "Neuduek lé ayah, neuduek. Neuduek lé ayah." Taplueng tacok ie saboh glah, tasileueng mi. Nyoe lam kitab menceritakan mi, tasileueng kepada suami. Neukheun lé suami, "Pakon gabuek that?" "Meunoe ayah, kuah ipat bak kompor, tapreh that, tapajoh bu, masak seuuem-seuuem mangat ayah." Taplueng watèe teuneuk mat, kram tutong jaroe. Uap daripada tamagun nyan, uap nyang panas, nyan keunong wajah geutanyoe. Neupeugah lé Nabi geutanyoe nyang mulia mi, nyan muka nyang tutong ngon uap tamagun nyan, jaroe nyang tutong keunong kompor nyan mi, hareuem teuseuntuh api neuraka. Subhanallah. Nyan ban mi, leubeh-leubeh mi neutem suap makanan. Kecintaan kepada suami itu semua dihitung oleh Allah. Inilah amalan-amalan tambahan yang nantinya kita butuhkan dikala geutanyoe tawoe hadirat Allah Subhanahu Wa Taala. Le that hikmah geutanyoe ureueng inong mi. Maka jih bèk mupèp-pèp, bèk taseueb barang keupeue, bèk takheun barang keupeue tanyoe. Nyai tanyoe ladôm suami teugoe na ureueng inong nyang di luwa garéh. Na. Lôn ka lheueh. Ureueng agam hana saboh na kadang-kadang teugoe ka geutumpang ju ureueng inong. Bak honda geujeungeuk peunang kuwoe. Hana sapeue kan? Ai, hana geujok péng ré. Mai hana geujok péng keupeue woe? Kipa ureueng inong. Mi hana geujok péng keupeue woe? Berarti meunyoe na péng barô kuwoe, mi hana péng hana bi woe. Ka meunyoe droeneuh keupeue woe, penting keunan neupuwoe, nyoe bahaya ureueng inong mi meutuah. Leubeh-leubeh ureueng agam sakét até geuh, tersinggung perasaan, geubeurangkat, nyoe terancam ureueng inong. Droeneuh terancam. Nyoe ah. Watèe lôn eu jeuem kon lôn sukat watèe, karena lôn tu kadang-kadang pembahasan itu ada yang rada-rada 18 tahun ke atas bacut. Jadi bèk sang-sang itu aneuk miet dia peugah kon-kon dan peureulèe keu geutanyoe. Nyoe ka jeuet. Nyoe na sinyak-sinyak nyang gohlom teungeut neudok punyueng dah. Ladôm geutanyoe mi tapeukayé. Nyoe meu'ah. Nyang baru-baru kawén, nyang ka tuha-tuha hana lé biasa kan? Tapeukayé sesuatu dalam kehidupan itu dengan hak geutanyoe untuk khadim suami. Contoh, sesuatu yang kita minta kepada suami itu tidak mampu ditunaikan. Karena kan sifatnya dunia. Lam kitab geupeugah, bèk tapeukumat suami, bèk tapeubrat suami dengan perkara dunia. Contoh, hawa teuh bajèe barô, hawa teuh kulkas barô, hawa teuh TV barô. Sementara suami hana péng. Sementara suami hana péng, ya kan? Tapi kita taberatkan. Sehingga watèe hana ék geubloe, enteuk malam watèe geuwoe suami, rencana keuneuk tunai hajat dengan istrinya. Sang ngon kalimat nyan neutuho mi. Tok, ka meuninggai ko? Ka maksud jih bèk that lôn pacéh kali, beumuho lah. Bèk teuh tunai hajat peugah toh ék teuh kèe. Hajat cit nyan. Watèe keuneuk tunai hajat, geucukéh, gèt tadi. Pulang malam-malam Jumat, ini watèe neupeubuet sunnah. Kan bak sunnah nyan, jareueng ureueng tuha. Nyan meutuah lôn peugah. Pulang ujeuen-ujeuen meunoe, tinggai hana muho tinggai nyan. Ban geupugoe ureueng inong, ureueng inong mantong meubayang ata bunoe. Hana geubloe, buoh hana geupuwoe péng. Geutanyoe talibatkan, ya, tapeukayé keunan, watèe geupugoe lé suami beungéh. Keudeh aju, keudeh aju, keudeh. Kon putra salah. Peue salah watèe woe-woe droe sagai, woe nyang hana peureulèe tapuwoe, nyang peureulèe hana puwoe. Tinggai ureueng agam, tapi peureulèe mandum ka neupuwoe. Nyan weueh até, lôn longkoh mantong bèk lé lôn peugah bab nyan. Takot teuk meusireuk haba teuh, reuek ka hana sopan bahasa ilôn teumakot lôn. Jadi, teupèh perasaan suami. Droeneuh balek keudeh keu neuéh mi, nyoe meunoe. Neupeulikot suami, geuéh suami dalam keadaan tersinggung perasaan dan terluka. Nyan neupeugah lé Rasulullah, sesungguhnya wanita tersebut itu mendapat kutukan daripada Allah dan para malaikat, serta saya juga mengutuk perempuan itu sampai ketika waktu subuh datang. Bahaya mi. Ya keujeuet bèk neuanggap sepele bak peukara-peukara lagèe nyan. Bak tapike tanyoe hana that peureulèe, hana that peunteng, nyang peunteng lôn atra nyan teuh. Barang nyang lôn lakèe nyan beutôi tunai, tidak. Oh, watèe, kecuali ada kaitannya dengan akhirat. Watèe meukait ngon akhirat, nyan neukaleueng laju. Nyoe, ayah, meunyoe hana neuseumbayang lom, bèk lé neuseuntoh tuboh nyoe. Meu'ah mi. Watèe keuneuk tunai hajat, "Ayah, gohlom neudong keu barat bèk lé neumat tuboh nyoe, Ayah. Nyoe tuboh ka lôn peusuci dunia dan akhirat, sabe lôn ibadat, lôn zikir kepada Allah. Bersihkan tubuhmu, Ayah. Adak teukeudi jatuh manikam dalam kandungan lôn beujeuet keu aneuk nyang jroh. Nyoe meunoe cara tadidik, Mi. Dan bék tapeugah-peugah bak gob. Bék taumbar-umbar bak gob. Nyoe atra rahasia geutanyoe, Mi meutuah. Dan geutanyoe nyang muda-muda, bék uteuk, bék uteuk, bék lé woe. Lôn keumeuk tanyong bak droeneuh di media Facebook, di TikTok nyan, di TikTok kan. Itu kan banyak ureueng-ureueng inong nyang leuho-leuho, maaf. Nyang leuho-leuho. Muphom bahasa leuho-leuho? Muphom. Hana muphom? Enteuk neukeutik bak Google na leuho-leuho. Iteubiet inan, biet bangai hana muphom bahasa Aceh. Wajah ka ideumpol deungon deumpol moto beng tanyong. Hi aju, hi lagèe artis lagèe Korea aju meunan. Jadi watèe cek punya cek, ternyata le that janda-janda aneuk saboh tu nyan. Ha, tukang rayu-rayu suami gob, tukang rayu-rayu peue kheun nyan, telepon-telepon ngon agam nyan, ureueng nyang peugah haba kuto-kuto. Lôn keuneuk peugah, geutanyoe agam bék neutamong-tamong dalam atra nyan, bék neupeusaboh droe neuh keunan dalam bab nyan. Anco teuh. Meunyoe memang na keturunan, ada punya keluarga, oh nyan keluarga tanyoe, peugah. Bék ka peugah nèk keu bak media nyan malèe Aceh-Aceh laén, malèe keturunan. Nyan tameuteugor-teugor, tamepeugah-peugah. Na ngon lôn karena ka keucanduan that, ya tanyong saboh malam. Teungku, nyan janda-janda saboh nyoe dum nyang nan bak TikTok, jeuet tacok keu peurumoh. Nyan ya peugah jih. Kupeugah meunyoe kon bak TikTok nyan hana janda, bu bak TikTok nyan nikah. Itu nyang balum meunoe. Teungku neujaweueb sigoe kan? Peue gèt tameukawen ngon janda maté lakoe atawa gèt tameukawen ngon janda icre lé lakoe? Karena ilôn mumang lôn, maka lôn tanyong bak droeneuh malam nyoe neujaweueb, neujaweueb. Bék bak ureueng inong lah. Tapi Mi, maaf, ini bukan penghinaan, maka neudeungoe babeh. Lôn keuneuk tuntaskan persoalan nyoe karena tanyoe le that ibalot dengan isu-isu yang beredar uroe nyoe, tuduhan kepada janda-janda yang icre lé lakoe. Nyoe lôn neuk clear tanyoe. Droeneuh janda, hai pula peugah droeneuh janda. Almarhumah ummi lôn itu pernah geuduek janda cit awai meuninggai abi lôn. Ha? Na meuteumé rasa nyoe. Jadi ini bukan penghinaan, neudeungoe ilèe. Maka lôn tanyong ilèe, berarti soe nyang pat na pasukan. Tetapi keudeh kan rupanya na pasukan ikot, lôn tanyong pasukan nyoe ilèe. Dan neudeungoe, Mi, neudeungoe Mi nyoe. Soe gèt tameukawen janda maté lakoe ngon janda icre lé lakoe? Kiban? Gèt janda maté lakoe. Nyoe neurekam, neurekam tanyoe. Meu'ah, gurèe-gurèe lôn nyang na lam masjid, ureueng syik lôn nyoe lôn lakèe meu'ah. Lôn neuk peuclear masalah nyoe, Ayah. Nyoe tujuan, bukan taneuk hina-hina gob, tidak, nauzubillah. Soe gèt tameukawen ngon janda maté lakoe atau janda icre lé lakoe? Hana soe jaweueb basa inan. Ha? Maté lakoe silom. Nyoe kheueh contoh-contoh korban TikTok nyoe. Asai janda nyang maté lakoe gèt. Meunyoe janda icre lé lakoe hana gèt, maka icre lé lakoe. Kon nyan peumahaman nyoe meunan kan? Nyang keuh tanyoe asai mi peungeut lé TikTok budok nyan nyan. Jinoe lôn peuclear, Ayah. Umi, janda icre lé lakoe. Peue seubab icre lé lakoe? Cari tahu. Baroesa di Aceh Besar 124 droe mengajukan pasah di Mahkamah Syariah. Lôn tanyong ilôn, pakon hana tueng lé lakoe droeneuh? Kon hana lôn tueng, Teungku. Malam gadôh geujak bloe chip. Malam geubloe chip keudroe geumeujudi deh. Watèe geuwoe, nyang ka ata nyang meulhat nyan lagèe geupuwoe, laén tan geupuwoe nyan. Péng beulanja tan geukira. Watèe geuwoe geu hana bu geutampa lôn. Aneuk miet iklik, geusipak aneuk miet. Nyoe meunan-meunan model lakoe ilôn hana kupeue keu Teungku. Gak kupasah. Ilôn beulanja lôn mita keudroe lôn. Lôn tumpah seumula bak gob. Lôn tumpah seumeurah bak gob Teungku, lôn mita nafakah untuk membesarkan dan memberi makan untuk anak-anak. Nyoe meunoe Teungku. Maka ilôn kupeue lakoe kusareng nyoe lagèe-lagèe nyoe, kuak pasah mantong. Karena hana geukira nafakah keu lôn. Nyoe lôn tanyong Mi, jadeh pasah, ithok lé hakim, ka pisah gobnyan. Status peurumoh gobnyan jeuet keu janda, ikheun lé gob, nyan janda icre lé lakoe hana gèt. Meuka gèt that lé lakoe geuh, meusiribèe dan geupuwoe beulanja. Gadôh peugah salah peurumoh sabe icre lé lakoe. Lakoe gengkong tan soe peugah. Nyoe keuneuk peutupat tanyoe. Inong kadang-kadang si cukup menderita i rumoh, beulanja han sapeue tan kira ju. Mantong si tapeugah salah peurumoh. Dek na pengorbanan ureueng inong i rumoh, neulum, neupasang CCTV Teungku saboh, neu-eu kiban buet ureueng inong. Tiep uroe geujungkat droe geuh geukeureuja keu aneuk tanyoe, keugiatan nyang geupeuwajéb keu geutanyoe geukeureuja lé ureueng inong, pakon meunoe tasia-siakan ureueng inong, sehingga jeuet keu janda, sehingga ipandang lé gob hana gét janda watèe icre lé lakoe. Nyang gét peue janda maté lakoe. Neuingat, nyoe lôn peugah lom riwayat. Gét that yaitu janda nyang maté lakoe. Pakon? Karena yaitu gobnyan kon geucre lé lakoe, tapi geupeucre lé Tuhan. Nyoe teuk lôn peugah. Sidroe ureueng inong, ureueng lakoe geuh hana geukeureuja kon peugawée, kon na gaji bulanan, biasa-biasa kan. Teuguwoe lakoe geutanyoe bang na péng. Meukupeue péng. Bunoe na lôn eu bak TikTok, na ipeubloe, peue ikot skincare. Sidroe ku maté kukheun dah, iyo ku takot ila balek lidah-lidah keu nyan. Kheun lé lakoe meuputra skincare nyan. Skincare nyan nyang teutabôh di tengok tari tu. Oh, ka jeuet cit. Padum yum, meunyoe nyang lagèe ata Syahrini pakai 7 juta 200 yum ni. Kheun lé lakoe, 7 juta 200. Meunyoe tapeusapat gaji lôn, 3 thôn gohlom na dum nan. Lôn pokok jih hana mau tahu, nyang ngon-ngon lôn mandum skincare nyan ipakai. Lôn hana mau tahu nyan neumita péng. Peue cit lakoe nyang hana memenuhi kebutuhan peurumoh, neumita nyan. Ureueng agam, teuh malam teuingat skincare, ya Allah, 7 juta 200. Singoh beungoh geubeudôh, bu hana mangat lé geupajoh. Watèe geuneuk pajoh bu geuweuet lam pingan, deuh sang skincare nyan, ya Allah. Geuteubiet bak keudè tanyong lé gob. "Eh, jeuet kupi dua aneuk." "Hai, keu skincare pih." Kheun lé gob ka ilap ureueng agam nyoe. Ho nyang geujak skincare, sehingga stres. Meurumpok tiang listrik. Skincare. Peue-peue nyang geu-eu skincare. Kheun lé gob, ka jeuet neujak intat rumoh sakét jiwa ini. Malam keuneuk intat rumoh sakét jiwa, suboh ka stroke. Lheueh seumayang asa meuninggai. Ikheun lé gob, gét janda nyan ban maté mantong lakoe, tari kak nyan. Berarti kak nyan gét maté lakoe. Hana iteupeue lé gob buat maté lakoe sigara-gara inong pungo nyan. Ikheun lé awak nyoe, gét janda nyan tameukawen ju. Meukawen ju berarti nyang ka meuninggai dua, tamah droe sidroe teuk lhèe meuninggai ju. Jak ju. Nyan kan bangai ureueng hansép, hansép memori. Ureueng sie meutuah nyang berbahagia, bandum gét, itu tergantung pribadi kita ke mana kita arahkan. Ureueng sie meutuah nyang berbahagia, yang terakhir adalah menempatkan apa yang diberikan Allah pada jalan yang Allah tentukan. Mi meutuah, ada waktunya kita akan ditinggikan derajat oleh Allah, ada waktunya kita akan dijatuhkan oleh Allah. Itu adalah menurut ke mana arah pribadi kita yang kita arahkan. Ureueng syiek lôn, uroe nyoe tabeurmeugah-meugah karena kita punya banyak harta. Bermegah-megahlah dalam dunia ini. Kapan kita akan datang penyesalan? Alhakumut takasur. Bermegah-megah mereka itu dalam donya nyoe dengan nikmat, dengan harta donya. Hatta zurtumul maqabir. Tiba masanya bak pintoe kubu baru timoh penyesalan singoh. Nyang meunan kata Allah mi meutuah. Makanya uroe nyoe na BO, na harta, pat nyang jeuet geutanyoe tempatkan, tempatkan saja. Mi, jangan sia-siakan kesempatan. Masalah harta itu akan mendapat dua pertanyaan. Min aina iktasabahu wa fima anfaqahu. Dari mana engkau peroleh harta itu dan ke mana engkau belanjakan? Itu akan ditanyakan oleh Allah. Maka lôn teuingat mi, sidroe ulama besar yang bernama Junaid Al-Baghdadi. Nyan mungkin di kalangan ureueng dayah itu tidak asing ya nama beliau, sampai akhirnya beliau itu diangkat menjadi seorang sufi atau walinya Allah Subhanahu wa Taala. Suatu ketika, gobnyan yaitu dikenal sebagai raja gulat, ayah. Eh? Gulat, nyoe, pertarungan gulat, nyoe meunoe, ayah. Pupok jaroe ngon jaroe, nyang muwawa meunoe meupeurubah. Masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, raja gulat itu di posisi teratas itu jatuh kepada Sayyidina Umar ibn Al-Khattab radhiyallahu anhu. Umar bin Khattab. Raja gulat itu bisa menandingi 1 banding 1000 lawan, tetap jatuh wab Sayyidina Umar. Oh nyan masa setelahnya dan setelahnya itu terkenal raja gulat itulah Junaid Al-Baghdadi. Singkat kisah, raja bak watée nyan punya keinginan untuk mendatangkan seorang yang kuat yang bisa mengalahkan Junaid Al-Baghdadi. Karena hana soe ék poh gobnyan, hana soe ék tumbangkan kekuatan Junaid Al-Baghdadi. Suatu ketika, raja neupeugötlah sayembara atau perlombaan, perlombaan gulat. Barang siapa yang bisa mengalahkan Junaid Al-Baghdadi, akan kamoe bi péng dari kerajaan saboh eumpang breueh 15 kilo. Saboh eumpang péng. Tersebarlah berita, watée nyan memang na panitia. Siapa yang mau mendaftar melalui panitia. Ibi watée lé raja 3 minggu. Hari berjalan ka 5 uroe. Oleh utusan raja bertanya kepada panitia, "Hai panitia, raja geuyue cek bak droeneuh, kira-kira sudah ada yang mendaftar atau belum?" "Gohlom na." Beudôh utusan raja geulapor. Peugah raja, "Laporan panitia, gohlom na ureuëng nyang mendaftar." Beungéh raja, karena watée 2 uroe teuk. Beudôh raja jak u teungoh masyarakat. Geutanyong lé raja, "Pakon lé gata-gata nyoe meusidroe hana nyang lawan Junaid Al-Baghdadi? Kenapa kalian tidak berani?" Dijaweueb lé masyarakat, "Raja, kita tahu kalau Junaid Al-Baghdadi itu adalah orang yang paling kuat, teuga that. Tenaga kamoe han mampu untuk merobohkan kekokohan kuda-kudanya Junaid Al-Baghdadi." Maka neukheun lé raja, "Tapreh ju 2 uroe teuk. 2 uroe teuk mungken teuk akan na sidroe ureuëng nyang akan mengalahkan Junaid Al-Baghdadi." Di hari yang terakhir, uroe keuneulheueh, trok sidroe ureuëng tuha, ayah. Kok tuha ureuëng, ngon tungkat ijak bak meja panitia nyan. Geukheun bak panitia, "Ka tuléh nan droe keu sidroe?" Ureuëng laén tahe, "Hai, nyoe peue ka nyoe? Tanyoe kok teuga-teuga dah han tajeuet, nyan ya apa nyan peue ya seudeukah tuleueng keunan peue?" Hana geuseumiké gobnyan, geujak ureuëng nyoe, "Hai, panek, panek. Neuwoe neumeureutem-meureutem dan panek, bèk teumiyueb hinan teuh nyan." Teunang, tuléh nan droe sidroe. Panitia nyoe antara nyoe ngon kon. Kutuléh pubèk, nyoe kutuléh lagèe buah pintat ka nyan tinggai kiban cara. Tuléh ka kutuléh ju. Tibalah hari pertandingan, ék teuk u ateueh ring tinju nyan. Ureuëng mandum hireuen, alah, supo pak nek kacau di kapuwoe keudeh nyoe, musibah rayeuk that nyoe kapuwoe keudeh. Ureuëng geunonton takot. Watèe ka ineuk yub prit lé juri, dua droe peutarong nyang meunoe jaroe. Nyoe ineuk yub prit kan? Nek tuha bunoe carông that politik. Geusah bak punyueng Junaid Baghdadi, "Hai Junaid, kupeugah bak gata kan, bèk kapoh kèe." Kheun lé Junaid, "Kok peutikam niat meutaroh ngon lôn, meunyoe hana kupoh?" "Keu idroe ku meunyoe kupoh droeneuh si memang ka hai kan, keu si ureuëng tuha." "Mako peue jih maén?" "Ilôn kon peureulèe tandeng Junaid, idroe kuwéh péng saboh eumpang jih tingat ku." "Oh, hana can, teutap kuhambo." "Hai Junaid, Junaid, kupeugah bèk kahambo. Meunyoe ureuëng laén lhèe goe sôh, ikèe neucukèh sang ninggai ku bèk. Bèk lé neucukèh. Nyoe kupeugah bak droeneuh hai Junaid, hai, droe ku ikot nyoe peureulèe keu péng, keupeue keu péng, keuteupeu lé gata keuluwarga lôn 7 uroe ka hana ipajoh makanan." Teudong nafah Junaid Al-Baghdadi ban geudeungoe nyan. Geukheun ju bak nèk nyan, "Nèk, neusôh ju lôn nèk. Beudeumi Allah han lôn lawan droeneuh." Nèk nyan garang ju ngon grup-grup. Ieu lé gob ka, i nèk nyan pui lé gob nyan nyan. Geutaka Junaid Al-Baghdadi meutumpôk ureuëng silôn. Ureuëng mandum hireuen geuh nyan ka gawat tuleueng poh ureuëng. Rupanya Junaid Al-Baghdadi lagèe nyan rubah teubayang. Ya Allah, seandainya lôn elak jeuet, seandainya lôn tumbok ureuëng tuha nyan jeuet, teutapi bak jipeukayét keuluwarga jih nyang teungoh deuk membutuhkan, yaitu biaya, peureulèe péng. Nantinya watèe lôn woe bak Allah, peue nyang akan lôn jawab di hadapan Allah? Teungiang-ngiang dalam pandangan, yaitu Baghdadi. Bak watèe nyan ureuëng silôn neukheun lé ureuëng tuha nyan, "Kiban, lom." "Ka jeuet, ka jeuet, nyan bèk lé, bèk lé." Ureuëng hireuen geuh, pui leumé gobnyan, na ranté bui sajan geuh nyoe. Ai, tanyoe ka meunan, asai ka ureuëng teuga ka ranté bui, ka paé lam langkée. Ijak ju wasit, mat jaroe ureuëng tuha. Meunang. Ureuëng hireuen geuh mandum, "Ijak nèk, pui leumé neupakèk nèk." Hana kon ileumèe nyoe, péng saboh eumpang. Cok ju péng saboh eumpang, preman that nèk nyan. Jak, jak, bunoe bungkôh bacut nyoe. Nyoe tuka-tuka na pakèk lé teuga. Akhé ureuëng inong sakét bunoe ti. Buoe ju nèk nyan. Di Junaid Al-Baghdadi watèe geubeudôh, isurak lé gob, "Pakon meunoe gata uroe nyoe? Bukankah engkau orang yang terkuat dalam Raja Bulat Putra nyoe?" Hana geuteupeue jaweueb, sabé pandangan geudeuh. "Apakah nanti bisa saya jawab di hadapan Allah watèe geutanyong bak lôn bahwa na, yaitu tetangga atau masyarakat kami yang sedang kelaparan?" Nyoe hana geuteupeue jaweueb, kheun Junaid Baghdadi. Geuwoe rumoh ayah, Geuwoe bak geuduek nyan. Teungoh teubayang itu akan geutanyong lé Allah, teumakot. Rhot ie mata gobnyan bak geuduek nyan teungeut. Lam teungeut trok sidroe peumuda nyang cukup ganteng, itulah Nabi geutanyoe nyang mulia. Trok Rasulullah keunan, neubi saleuem keupada Junaid Al-Baghdadi. "Assalamualaikum, wahai Junaid." "Waalaikumsalam, ya Rasulullah. Engkaukah itu, ya Rasulullah?" "Nyo," kata Rasulullah. "Ada apa, ya Rasul?" "Junaid, lôn geupeurintahkan lé Allah dan nyoe lôn sampaikan berita gembira kepadamu." "Ada apa, ya Rasul?" "Engkau pada hari ini telah ditinggikan derajatmu oleh Allah, dunia wal akhirah. Statusmu di hadapan Allah mulai hari ini ialah seorang wali dari kecintaannya Allah Subhanahu wa Taala kepadamu." Geutakbir Junaid Al-Baghdadi, "Allahu Akbar, subhanallah." Seunang dak? Neukheun lé Rasulullah, "Hai Junaid Al-Baghdadi, mulai hari ini engkau akan dikenal sebagai walinya Allah. Tetapi engkau ingat, ini bukan karena kekuatanmu." Nyang beuingat di kalimat nyan. Bék ban kana pangkat, ban kana jabatan, ban kana seorang dermawan atau hartawan, tapi geutanyoe ka segalanya bisa memperoleh. Pok lam mari, padahai bajée nyan han lé neupaké. Apa salahnya kita ulurkan tangan, bisa kita sedekahkan kepada mereka yang membutuhkan. Na ureuëng nyang han ék geucok bajée, taseudeukah bajée nyoe, tanyoe tacok bajée laén. Inilah yang diajarkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bék batatumpok harta. Itanyoe ureuëng nyoe na beuok geubri harta lé Allah. Peusapat jak u Tanoh Suci. Jak Tanoh Suci, haji ngon umrah sama-sama huköm wajéb tiga sapo siumu udeb, mi meutuah. Wajéb tiga sapo siumu udeb. Yang keduanya itu sunnah. Kalau itu sunnah, ada perkara lain yang wajib, yang hari ini wajib geutanyoe kerjakan, itulah mengambil sedikit makanan, tasumpai bak babah ureuëng nyang teungoh teuk. Inilah pangkat tertinggi di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan, mi meutuah, ayah yang berbahagia, ceramah bak malam nyoe atau tausiah, pengajaran demi pengajaran ini.